satu. Mancing mania mantap deh. Weh. Mancing nomor berapa itu? Kecil. Yang hidup, pas sudah hidup. Aja dibalik. Ya kestur lagi. Jangan coba. Mantap. Wih. Berapa jari nih? Like a bird on a tree, Tenang. I'm just sitting here. Jangan dalang lagi. I got time. It's clear to see Baik kita. from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. Lagi pancing deh, besar kan? Besar lagi pancing. Antong, setengah antong kau tarik. Timbari. Di dermaga situ. Iya. Meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth Kita biasa mancing juga. around you. From a distance you can tell. Dapat kan? Dapat akan ikut. You and me meant to be Wah, kurang. Tapi jam 1 jam. in the great outdoors, Baik akan satu. forever free. You and me meant to be Apa itu om model? Nah, in the great baru mau outdoors, dibikin. Berdomba. Oh, forever free. dangkal di situ. Hari itu. Mana dia? Baru banyak di bawah ini. Strike. Apa Pak? Wih, Ada nih. Seragam, bos. apa dapat? Tadi. Ya, Pak. Apa namanya itu? Bet. Bet tanah. Ya, nanti dibakar. Iya ada tuh ikan. Ih, tunggu dulu. Siapa ya? Siapa pemenangnya ini? Antara Munir dan Pak Munir. Iya. Ya. Siapa yang punya ini, guys? Guys.
Paski. Paski, Pak. Kang apa namanya? Oh, bola mata di Bindo ki, Pak. Pancimonium, mantap, strike lagi bosku. Baik, iya. Boy, strike tadi. Boy, mantap. Mantap. Besar. Itu kape ikan tadi makan anu juga. Aduh. Besar. Tadi yang makan Besar. kaki itu pada dia. Woi, mantap. Dipepes lagi. Pindah lagi deh. Mau pindah. Strike. Lagi deh. Boncos. Adilah, strike. Hei, tetangga pancingku sama bapak yang tidak strike. Nah, ini apa? Naipa. Apa itu, Pak? Wih, ambil dua kerjasama kasih mati di batu, makan berteman. Mantap. Ini akan ya. Woi, Cocok. sama baik kok ya. Cocok. Gimana? Ah, Wah. guys, sulit. Saja, Pak. Terus kayak kucing. Pahala didapat. Wih. Bengok. Ini sampai. Bismillah. Baby Sunandar strike. Sum paling besar. Sini. Besar-besar sunanya. Enak. Manis kita lagi. Pakai anu Pak, apa lagi teh? like a bird on a tree. I'm just sitting here
I got time. It's clear to see from up here. The world seems small. We can sit together. It's so beautiful. You and me, we're meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go, take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me, meant to be